Тахана вайна хьахо лаьа доццу элчанца хьадис, маьждиг чохь долуш долу жамаӀатца ламаз хьокъехь. Вайна тахана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху: ما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайратах дийцина ду: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира аьлла. Дика ладогӀалаш, тахана хаттар ду массаьрга а тахана. Малайкаш хьуна доӀа дийр ду хьуна, ахь хӀара хӀума дахь, алахьа, ас хьуна Делах дуй ма бу хьуна, хьуна малайко доӀа дийр долуш ду хьуна, ахь хӀара болх бахь аьлла. Бийр бара-кх вай тахана, барий а массара а. И цхьаъ ду. ШозлагӀа. Вайна цхьа догӀуш тӀе ахча ду вайн, масала. Я кхечо боху хьоьга тӀе а веана: хьажал, ахь хӀара хӀума иштта дика деш ду ахь иза? Дела реза хила хьуна. Нагахь санна ахь хӀара хӀума иштта дахь, хьуна 10 туьма дарий? 2500 хир ду хьуна, я 2700 хир ду хьуна, боху хьоьга вайга тахана. Хьан ма а дийр ду-кх иза, хала хӀума а ца хилча. Хала хӀума а ца хилча иза. ТӀаккха вай оцу къамелах вай теша хилчи, оцу къамелах вай ийман диллина хилчи, вайга элчано хӀун боху хьовсийша, Ӏалайхиссалату вассалам: صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا. Къонахчо деш долу ламаз, шен цӀахь дешчул а, я шен базарахь цо ша деш долуш долу ламазел а, цо жамаӀатца и дахь, цунна 27-зза, я 25-зза аьлла а ду деана, 27-зза аьлла а ду. Сов дер ду и цунна. Яъни, цунна ял сов ер ю цунна, сов йоккхур ю цунна, боху. وذلك, и муха ду? Муха доккхуш ду цунна и оццул совнах АллахӀа? إذا توضأ, ламаз ийци цо шен цӀахь волуш. فأحسن الوضوء, шен ламаз эцар кхоччуш ди цо, кхоччуш шен меженаш юьйцуш. ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة. Аравели тӀаккха ламаз эцна. И ламазе ваха бен Ӏалашо яц цунна. Ламазе ваха Ӏалашо йолуш ламаз эцна, цу ламазо бен аравоккхуш вац, цу ламазе ваха бен араволуш вац иза. لم يخط خطوة, боху, إلا رفعت له بها درجة. Цо ког ма ца боккху хӀора а, цунна цхьа даржа айина а бен. وحط عنه بها خطيئة. Цхьа вон цунах дӀадойуш ду шуна. Вай летийна долу къинош дарий, вайн хаа а ца хууш, вай летийна долуш долу кегий къинош цхьаъ дӀадоккхуш ду шуна. ХӀора ког масаза боккху. فإذا صلى, юха маьждиг чу веа иза. فإذا صلى, ламаз ди цо, ламаз дина хиъна Ӏаш ву иза. لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه. Шен ламаз деш волу меттехь, шен маьждиг чохь и мел ву, дуьненан къамел деш воцуш, малайкаш цунна доӀа дичара совцуш дац. Оцу малайкаш муха доӀа деш ду цунна? اللهم صل عليه. Везан Дела, къинхетам бехьа оцу хьенех. ТӀе а хӀоьттина, малайкаш ду хьуна доӀа деш. اللهم ارحمه. Я АллахӀ, къинхетам бехьа цунах. Хьовсийша, доккха хӀума дац тахана, малайко шена доӀа деш ду бохург. Малайко шена къинхетам бар доьхуш ду бохург. Цу малайко шена гечдар доьхуш ду бохург иза боккха болх бу-кх тахана бусулбачу стагана. ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة. И цу меттехь Ӏаш мел ву, ламазехь и волуш санна, и ламазе хьоьжуш волуш, ламаз хан хиларе хьоьжуш волуш, и ламаз оцу дечу меттехь, оцу маьждиг чохь Ӏаш мел ву, и ламаз деш санна дӀаяздеш ду цунна боху. И ламаз деш волуш санна. Тахана инзаре еха ю вайн буьйса тахана, уггар еха буьйсанаш йолу денош ду-кх хӀорш. Ӏано ехлуш ю-кх хӀара буьйсанаш. ТӀаккха вай хала а дацара, Ӏуьйра ламазан, кху чохь цхьаммо кхочуш бац, Ӏуьйра ламазан маьждиге догӀуш. Иза Ӏуьйра ламаз, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь юха ма боху вайга. Шина боданехь ламаз эр хила волуш волу стагана кханалерчу къематдийнахь кхоччуш хила долу нур хир ду цунна аьлла. Тахана хӀара маьждиг вайна Делан къинхетамца, хӀара маьждиг вайна даа ду тахана, Делан къинхетаме дог догӀуш, цу малайкаша хьайна доӀа даре дог догӀуш, вай цӀена ца Ӏа ву моьттуш вац со, къинош доцуш ца Ӏа ву моьттуш вац со. ХӀораммо шен-шен ойла йичхьана хуур ду вайна. ХӀоранна шен ойла а йина, ша хӀун лелош ву те аьлла, шен къинош дагардан доладелча, чохь яздан къинош хир ду вайна, иштта листокаш Ӏарждала. Амма хьо хьайн де дӀадаьллачул тӀаьхьа, айхьа дина долу диканаш дӀаяздан воллахь, хьо цхьа ши муха бен язбийр бац. Ас-м язбийр бац и хаьа суна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийманехь совдохийла вай. ТӀаккха кху ламазехь жамаӀат къаьстина.